Aql-aɣ nekkes-d asennan. Teqqimeḍ-d ala kečč ad tkecmeḍ di tlemmast. Ad d-yas wass, ur ttqelliq ara. I temɣart ur tt-yuɣ wara? Attan tebda tettembiwil ciṭ ussan-agi. Ad d-yefk Rebbi lxir. Ttḥadar iman-ik a Buɛlam. Ar tufat. A yemma, ad rnuɣ yiwet. Rnu setta ma tebɣiḍ, mačči kan yiwet. Ih, ula d nekk acḥal ur ččiɣ ara lesfenǧ. Wagi d Malik i ɣ-d-iwwin si Zyan. Tanemmirt, meqqar kečč. Ula d kečč ad tuɣal ad tecreq fell-ak a mmi. Anda teǧǧiḍ Lḥusin? Dayen, yebda lxedma. Lḥemdullah. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, deg wallen n cciṭan. Efk-iyi-d yiwet a yemma. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, deg wallen n cciṭan. Suref-iyi a yemma, aql-i usiɣ-d ɣef trisiti. Rǧu ciṭuḥ, rǧu. Buɛlam! A Buɛlam! Acu tebɣiḍ a winnat? Aql-i usiɣ-d ɣef trisiti. Imi ur txellṣem ara, aql-aɣ nnuda-d. Atan ma ur txellṣem ara, ad awen-tt-negzem. Ǧǧiɣ-ak lehna. Awi-d aqrab. Aya, ɣiwel ihi. Dayen, rǧut, tura ad wen-d-fkeɣ idrimen. Yenna-d aqrab. Di leɛnaya n yemma-twen, leɛnaya n yemma-twen, rret-iyi-d lekwaɣeḍ-iw. Awit adrim, rret-iyi-d kan lekwaɣeḍ-iw. Ad ten-tafeḍ di lkumisarya. Awah, ur ten-ttelḥaqeɣ ara. D acu n wwin? Aqrab. Ur ttxemmim ara. Ad ten-id-afeɣ. Fhimeɣ acemma. Ad tuɣaleḍ ad tfehmeḍ. Lameɛna, ma d-awiɣ aqrab, anda kem-id-afeɣ? Ma d tidet ay d-tawiḍ aqrab, awi-yi-t-id ɣer Si Ɛmic Amanaf. Amek ara sen-nini? Ini-asen Farida taɛessast. Yerbeḥ. Dayen, tefra. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Tecbeḥ tkatki-ya, slin allen-ik. Telsa lǧin, ya. Lameɛna d axir, tserreḥ ucebbub-is. Aṭṭef. Aya ad nruḥ. Rǧu. I wagi acu ad nexdem yes? Serreḥ i wacu tesɛiḍ. Acu yellan a Buɛlam? Ttnadiḍ f umur, aya lḥu afeg, lḥu! Rǧu a Krima. Alamma nqeṣṣer. Trugzeḍ, ah? Ad k-nefk amur-ik a Buɛlam. Ad k-nefk amur-ik. Amek? Tagi deg tura ulac-itt tagi. Ur d-usiɣ ara ad bḍuɣ a winnat. Iwacu d-tusiḍ ihi? Aqrab. Akken ad ten-tawiḍ iman-ik, tewwiḍ ɣef yireǧ. Aqrab la k-qqareɣ. Aqrab? Wagi. Tebɣiḍ aqrab? Tura ad k-nefk aqrab. Aya, aha, suffeɣ-iten-id. Wayeḍ atni-d ɣur-s. Ruḥ awi-ten-id. Mi d-yuki, awi-t ar ṭṭbib. Kemm winna ur t-tessineḍ ara? Meɛna tɣeẓẓeḍ annect kan yessen. D tidet, anwa i m-d-yennan ur yelli ara seg-sen? Nitni akka i xeddmen. Kcem. Tamesyut Farida. D acu? Yella yiwen n umdan yettnadi fell-am. Aniwa? Yugi ad d-yini isem-is. Tanemmirt, tura ad d-aseɣ. Surfemt-iyi, tura ad d-uɣaleɣ. Azul fell-am. Azul fell-ak. Ur ɛad umineɣ ar tura. Amek i txedmeḍ almi t-id-tufiḍ? Cwiṭ n zzher. Ini-d amek. Ma nɛawed nemlal, ad m-d-iniɣ. Ur k-d-nniɣ ara tanemmirt. Ulac deg-s. Amek i ak-qqaren? Buɛlam. Tamusni lxir. Mazal ur d-tecfiḍ ara? Ad ffɣeɣ ɣef 1. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Buɛlam, rǧu-yi mi ara d-ffɣeɣ. Farida, d aqrab-im wagi? Am akka tettwaliḍ, d winna-yagi. D argaz-nni i m-t-id-yewwin? Wagi yesɛa awal. Ur m-d-yenni ara amek armi m-t-id-yewwi? Ala, ur yi-d-yenni ara. Tagi ack-itt ula deg isura ur teḍri ara. Awi-d kan imi t-yufa, kem-ixuṣṣ wacemma? Ala, ur ixuṣṣ wacemma. Ih, amek i ten-ufiɣ? D tidet, nekk lliɣ leḥḥuɣ kan akka. Alammi ten-walaɣ zzin-aɣ. Amek i txedmeḍ armi ten-tufiḍ? Imi rewlen akken, ɛeqleɣ yiwen deg-sen. Yezdeɣ di lḥuma-w. Dɣa ẓriɣ anda ara t-afeɣ. Ih, umbeɛd, amek i txedmeḍ i wakken rran-ak-d aqrab? Ih, d tamacahut meqqren. Di tazwara nniɣ-asen belli tettiliḍ-iyi. Ugin ad amnen. Rnu ugaden ad cetkiɣ yes-sen ɣer la police. Atan acuɣer i yi-d-rran aqrab. Lukan i yi-d-thedreḍ ɣef yiman-im. Acuɣer ala? Akken tebɣiḍ. Acu tenniḍ lemmer ad nruḥ ad nsew kra? Mačči xir? Acu ak-d-iniɣ? Sɛiɣ 2 iseggasen deg surveillante, deg CEM-nni. Lliɣ bɣiɣ ad xedmeɣ deg usuqel. Ad suqleɣ deg lebɛaḍ n tkebbaniyin. Laxaṭer sɛiɣ la licence di teglizit. Acuɣer ur textareḍ ara lxedma-agi? D baba. Yebɣa ad yi-iwali d taselmadt. Axaṭer ḥala nekk i yesɛa d taqcict. Ɣef wayagi i s-ddiɣ di lebɣi. Ahat ɣur-s lḥeqq. Iwacu? Tameṭṭut yelha-yas uselmed. D lxedma zeddigen u telha. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ar yiwwas ad nqeṣṣer fell-as. Ncallah. I kečč ur d-teqqareḍ acemma ɣef yiman-ik? Nekk? Ar ass nniḍen, maɛlic? Maɛlic. Leɛmer ẓriɣ tin ifehmen am kemm. Farida, a m-iniɣ taɣawsa? Aql-i la k-selleɣ. Wwiɣ-am tteswira seg uqrab-iw. Maɛlic? Ur zmireɣ ara ad tt-id-rreɣ. Ẓriɣ. Lameɛna teɛjeb-iyi tidet-ik. Kemm teẓriḍ ur d-tenniḍ ara. Kemm tḥedqeḍ, zeddigeḍ. Dayen, aql-i ṣeḥḥaɣ. Ad m-iniɣ tidet. Ur tteswira-inem ur m-tt-id-ttarraɣ ara. Igerrez. Tura ad tmerrḥeḍ s tteswira-inem. A xti. Ur s-qqar ara wwiɣ-am-tt i wakken ad zuxxeɣ yis ar medden. Ihi acuɣer i tt-tewwiḍ? Wwiɣ-tt i yiman-iw. I kečč, lameɛna. Farida, teɛǧbeḍ-iyi aṭas. Kemm mačči am tiyaḍ. D lawan ad ruḥeɣ a Buɛlam. Wa Mass. Oui. Anɛam. Acḥal? 750. Anda llan idrimen? Rǧu, rǧu, nekk ara ixellṣen. Maɛlic, kif kif. Ax. Anef-as i ssa. Tanemmirt. Ssarameɣ ad nemlil daɣen, i wakken ad yi-d-teḥkuḍ f yiman-ik. Sel kan i imeslayen imeɛzuzen n zik, neɣ acu tenniḍ a Ḥmidu? Ih. Mačči am, Sel, sel. Allah, Allah. Sel i imeslayen-agi yeẓḍan am uzrar. Ay aslug, iserreḥ-d i tqerɛet-nni. Ax, a gma, ɣef taɣect-ik. Yaxi lḥala, yaxi. Nerwi-tt akk. Askra akk. Ay. Yelha kra. D aɛreḍ azidan am tamemt. Awah. Ɣef yiman-ik. Azul ay imeddukal. O Buɛlam, lɛeslama. Acḥal ur d-tbaneḍ ara. Ax ad tɛerḍeḍ tagi. D lɛali-tt. Annaɣ a Sidi Rebbi. Lemmer mačči d bu tarart ur ken-ttafeɣ ara. Acḥal ur k-neẓri ara a Buɛlam. Acu txeddmeḍ dagi kečč? Nekkini? Ih, kečč. A gma ɛerḍen-iyi-d usiɣ-d yid-sen. Snubgan-k-id ihi. Aya Ḥmidu. Ḥwaǧeɣ-k. Ad isdum Rebbi taswiɛt. Ad isahel Rebbi. Slet. Ḥader. Ɣur-k ad tettuḍ. Ǧǧiɣ-awen lehna ay imeddukal. Ruḥ, tanemmirt-ik a gma. Isahel Rebbi, ad isdum Rebbi taswiɛt. Ay aslugi, bru-d i tdebbuzt-nni. Aql-i fudeɣ. Ha-tt-an a gma, s lilini. Aywa, tanemmirt. Ad k-id-iniɣ awal ur ttewham ara. Fehmeɣ-k a gma. Meɛna ur s-nniɣ ara ad tuɣaleḍ ar tigi. Sanda rriɣ tkeḥs a Ḥmidu. Laqen-iyi idrimen. D tamxixt taneggarut. Syin akkin ad jebdeɣ iman-iw. Anda tqesdeḍ? Taḥanut n ddheb. Txedmeḍ-as amek? Lameɛna ilaq-aɣ win yessnen ad yessenher. Ah, tanhert. Dayen. Rabeḥ Ufay. Ulac wi inehṛen am netta. Acu tenniḍ? Ih. Akka i tella. Zeɛma ad iqbel ad ixdem yid-neɣ? Henni iman-ik. Tura nṣubb ɣur-s. Wellah ar cwi tusam-d di lweqt a gma. Niqal ttedduɣ ad ffɣeɣ. Nɛedda-d d abrid, ur s-nenni ara ad k-id-naf. Rnu swet-iyi lqahwa tarwa. Xaṭi, tanemmirt, aṭas i neswa. A Rabeḥ. Acu? Aql-iyi ad ffɣeɣ ad d-qḍuɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ur tettu ara mmi eǧǧ-iyi tasarut ar tjaṛt. Yerbeḥ a yemma, yerbeḥ, yerbeḥ. Ǧǧiɣ-ken di lehna tarwa, ttḥadaret iman-nwen. Ih, taswiɛt attan tewɛer. Akka nezmer ad nemsefham akken i nebɣa. Ruḥ kan, ruḥ. Aql-i sraḥeɣ acu ken-id-iwwin. Iwacu? Taki ur tettili ḥaca d alebɛaḍ n tiytiwin ara tettheggim. Tufiḍ-tt-id. Yax kečč sliɣ belli ad txedmeḍ. Ḥebseɣ-d. Ad rnuɣ tiyita-agi dayen. Acu tenniḍ? Qesdeɣ i tḥanut n ddheb. Slet ay aytmaten, nekk ur ttekkaɣ ara di ccɣel am wigi. Wteɣ fell-as sin iseggasen di lḥeṛṛac, ṭixxret-aɣ i tmucuha-agi di leɛnaya-nwen. Aha Yufay, ad tekkiḍ yid-neɣ neɣ ala? Sel a Ḥamidu di leɛnaya-k, ma yella nesṭerḍeq taḥanut am akken nennum, liḥala attan terki. Ur ttaggad ara, ur ttaggad ara. Aql-i xemmeɣ-as mliḥ. Muqel, ufiɣ-d amek deg uṛumu n polisi. Deg ungal, rebḥen neɣ ulin s Buɛlam Titic? Berka ashetref. Yax amaggad, yax. Anef-as ad ɣ-d-isefhem mliḥ umbeɛd. Ahder a sidi, ahder. Slet mliḥ. Taḥanut tezga-d deg yiwen ubrid ulac deg-s aṭas lɣaci. Nekk xemmeɣ ad nedhem taḥanut ǧwayeh 1 n wass. Suref-iyi a Buɛlam. Imi yeskeṛ ɣef 12, iwacu ad neqqim ama d 1? Tlaq-aɣ tkeṛṛust. Ur nettaf ara am tkeṛṛust n Si Ɛumar. D tidet. Si Ɛumar izdeɣ lḥuma-k a Ḥmidu. Takeṛṛust d ccɣel-iw. Nekni ad nruḥ ar tḥanut. Wass-nni ad tt-id-nawi amzun d isebbaɣen. Iceṭṭiḍen d dduzan n ssbiɣa d kečč ay iḍebbren aqerruy-ik. Ṣaḥa. D acu tenniḍ? Ih. Tgerrez. Aznuzu n ddheb d ccɣel-iw. Teggra-d tɣawsa. Beṭṭu. Ah, amek ara yili beṭṭu? 60 i nekk, 40 i kunwi. Amek a Buɛlam? Ala tesmesxireḍ? D tidet twejdeḍ kulci, meɛna nekni daɣen. Aw. Muqel, nekk ad k-iniɣ 60% i nekni, 40 i kečč. Yak teẓram lḥal-iw ay imeddukal. Azgen s uzgen. Maɛlic. Dayen ihi. Azekka nebdut. Ṣaḥa. Ɛiwnet gma-twen d aderɣal. Ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. I wudem n Ṛebbi. Ad k-iḥrez Ṛebbi a mmi. Ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. Ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. Ɣef wudem n Ṛebbi. Ɣef wudem n Ṛebbi. Ɣef wudem n Ṛebbi. Ɣef wudem n Ṛebbi. Awi-t ẓẓay. Ixḍa-k. Ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. Ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. Oh, acu yellan? Acu yellan? Acu yellan? Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen? Yeffeɣ-ik leɛqel a sidi. D acu yellan? Acu yellan? Acu tebɣiḍ? Acu k-yuɣen? S leɛqel-ik a sidi, qrib i yi-teččiḍ. Sel. D tagi d taḥanut n Si Malek. Ih, d tagi d taḥanut n Si Malek. Akka ttwaliɣ, la tsebbɣem. Amek ihi, ma la netturar? Ur twalaḍ ara aql-aɣ nsebbeɣ? Ah! Amek? Nekkini ṣṣbeḥ-agi yenna-yi-d uɣal-d f 1:15. Acu m-d-yenna? Yenna-yi-d uɣal-d f 1:15. Yenna-yam uɣal-d. Aql-i usiɣ-d ufiɣ-d liḥala akk terwi. D acu-t wagi? 1:15. Ah, ur ttarra ara fell-as. Am d-iniɣ, tikwal tikwal reggwin lexyuḍ lmux-is. Ur ttarra ara fell-as. Ruḥ a weltma, tameddit ɣef 2, uɣal-d. Ad t-id-tafeḍ dagi. A tawaɣit, ɣef 2? A yemma, nekk ɣef 2 sɛiɣ tameɣra, ay argaz nɛel cciṭan. I nekk aya. Tameddit msefham yid-s. Tameddit ad msefhimeɣ yid-s? Tameddit ma yella ulac, kkes afus-ik! Tameddit ma ulac wara t-issirden tarda ukerciw, nekkini ad d-aseɣ ad ssirdeɣ tarda ukerciw. A weltma, ad tessirdeḍ, ad tfesreḍ, ayaki gar-awen. Ruḥ tura, eǧǧ-aɣ ad nexdem. Sebḥan Llah, amek i d asen-teḍra i yemdanen? Ad ṭṭsen, labas? Mi ara d-kkren ṣṣbeḥ, ddunit akk ad terwi fell-aɣ. Ur fhimeɣ acemma. Acemma. Voilà. Iyya ad nruḥ, iyya. Leqjer. Ɣiwel, ɣiwel. Rju, yella leqjer nniḍen. Ur d-tezga ara. Aya, aya, lḥu, aya. I wudem n Ṛebbi, ɛiwnet-iyi i wudem n Ṛebbi. Ay atmaten, ɛiwnet gma-twen. A Nnbi Muḥemmed a ccafuɛa. Leɛmer walaɣ isebbaɣen yecban wigi. Wigi semḥen di leḥwal-nsen, ruḥen neɣ amek? Nekk ur cliɛeɣ ur nḥerwaɣ deg-sen. Tin Ṛebbi, tin Ṛebbi, i wudem Ṛebbi, tin Ṛebbi. Allo, la police! Allo, la police! Ayaw, ayaw, s lɛejlan a gma! Ukren-iyi taḥanut-iw n ddheb, ih. Taḥanut n ddheb, ih. Di lḥuma n la Glacière, di 26. Di 26, di 26. Tanemmirt, tanemmirt, aql-i ttraǧuɣ deg-wen. Ur tettu ara takeṛṛust, restru anda tella. Ṣaḥ, ṣaḥ. Aya, ɣiwel, ɣiwel. Efk-as aqerru, efk-as. Aya, ax. Jmeɛ-d kullec. Ad tt-issufeɣ Rebbi lxir ass-a. Ɣiwel kečč, ɣiwel. Ay atmaten, acḥal ẓẓay lmuṣiba-agi. Aya, ɣiwel, ɣiwel kan. Awi-d, awi-d. Aya, qleɛ. Ar tufat-agi. A winnat, kečč zgant lexdayem-ik akka. Aya, ɣiwel, ɣiwel. Muqel a gma, muqel, cerwen taḥanut, ur d-ǧǧin deg-s acemma. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek i teḍra tedyant-agi? Sekreɣ ɣef 12. Wwḍeɣ ɣef 12 u rbeɛ s axxam. Di lawan i ččiɣ, uɣaleɣ-d 1:20 n lliɛeddan, nekk nnumeɣ ad teldi ɣef 2:30, 2:45 i rrbeɛ. Mi d-wwḍeɣ, la tettwaliḍ, ufiɣ-d liḥala wwin kullec, ur ǧǧin acemma, la tettwaliḍ. Teqqareḍ-d belli tennumeḍ tettekreḍ ɣef 12 u truḥeḍ srid s axxam-ik. Ih, akka. Mi tekfiḍ imekli tella d 1. Wa ɣef 1:20 tɛawdeḍ tuɣaleḍ-d ar tḥanut-ik. Ɣas tennumeḍ tettelliḍ gar 2:30 d 2:45. Ihi mi d-tuɣaleḍ ur yelli wacu twalaḍ ibeddel neɣ mačči akken i tennumeḍ dagi deg uɣaram-agi? Mi qrib ad d-awḍeɣ, yewwi-yi-d Rebbi, walaɣ takamyunat teqleɛ s tazzla. Amek i tga tkamyunt-agi? Ur tettwellheḍ ara? Lliɣ beɛdeɣ mliḥ. Racid, alu, ad iyi-d-tini ad zziɣ ciṭ i berra, ad d-uɣaleɣ. Ṣaḥ. I wudem n Rebbi, atmaten, ɛiwnet gma-twen d aderɣal. Sel, ad k-seqsiɣ, sel. Anɛam a gma. Aṭas aya seg wasmi telliḍ da? Sɛiɣ 4 iseggasen nekk dagi. Ala, ttmeslayeɣ-d ɣef wass-agi. Segmi ad d-yali yiṭij alamma yeɣli deg umkan-agi. Ihi gar 12 d 1:30 telliḍ deg umkan-agi? Anɛam ih. Ulac acu twalaḍ yeḍra imir-nni? Amek tebɣiḍ ad waliɣ nekk d aderɣal? Aql-ik tettwaliḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ma ulac acu tḥulfaḍ yeḍra dagi. Kečč d apulis am akka ttwaliɣ. Lameɛna ttwaliɣ s wul-iw. Ḥku-yi-d, ini-d d acu yeḍran. Walaɣ 204 baci tusa-d seg ubrid-agi. Ḥebsen dagi, rsen deg-s tlata isebbaɣen. Mi d-rsen, sersen-d leḥwal-nsen, sersen-d ibidunen, sersen-d, u xedmen isɣaren am akka tettwaliḍ. U kecmen ar daxel. 15 dqayeq mbeɛd, ffɣen-d, ruḥen. U teqqim-d. Tiyita-agi iban tekka-d sɣur terbaɛt nnumen xeddmen tiqerracin. Sxedmen takeṛṛust. A Si Racid, tella yiwet tmeṭṭut tebɣa ad tẓer bab tḥanut. Tagi d tameṭṭut-nni ɣef ay d-usiɣ ɣef 1:20, tefka-yi-d azrar i wakken ad s-xedmeɣ, alaxaṭer tesɛa tameɣra ɣef 2. Ruḥ in-as ad d-tekcem, ruḥ. Amek ara xedmeɣ yid-s tura tmeṭṭut-agi? Amek ara xedmeɣ yid tmeṭṭut-agi tura? F ayen i theddreḍ? Theddreḍ fell-i? Ah? Tameṭṭut, acu kem-yuɣen? Teḍra tukerḍa dagi, ur tettwaliḍ ara ɛni, ha? Tukerḍa? Anɛam, ih. Teḍra tukerḍa gar 12 d 1:20. Nekk ur yelli wacu fehmeɣ. Amek akka ur yelli wacu tfehmeḍ? Ur fhimeɣ acemma, ad wteɣ agejdur i wudem-iw, ad cerrgeɣ iceṭṭiḍen-iw. Seg yelli usiɣ-d, ufiɣ-d yiwen n lɣul ɣef tewwurt, qrib i yi-yečči. Tura usiɣ-d, teḍra tukerḍa. Sfehmet-iyi. Suref-iyi, suref-iyi. Acu yellan? Tenniḍ-d seg yelli mi d-tusiḍ tufiḍ-d yiwen zdat tewwurt. Ih, asebbaɣ. Iqqim deg ubidun, iqqim deg lqaɛa, iregwi s usɣar sdaxel ubidun. Ṣaḥa, ṣaḥa. Qqim dihin, ahat umbeɛd ad kem-neḥwiǧ. Qqim. Ṣaḥa. Slet, leɛnaya n yemma-twen, ur iyi-hellket ara. A gma, ukren-ken, neɣ zlan-ken, neɣ ččan-ken, ur tufiḍ d acu tewqeɛ deg-wen. Nekk icuɣeb-iyi, usiɣ-d ad awiɣ ddheb-inu, sɛiɣ tameɣra tameddit. Finito. D acu tt-yuɣen tmeṭṭut-agi? Akka walaɣ, tezmer ad ɣ-tɛiwen. Ula d nekk ufiɣ-d kra n tɣawsiwin ara ɣ-iɛiwnen bla ccek. نرجو أن يتقدم أحدكم إخواني الطلبة للإجابة. دقيقة التفكير انتهت. أهلا وسهلا. أهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم. نعرف أن مصر عانت طويلا من الاستبداد، من النظام الإقطاعي، واستطاعت في آخر الأمر أن تتغلب عليه بثوراتها. وفي Kcem, kcem, ulac tama. Aya d lemzeyya. قضت على النظام الإقطاعي. Uhu. Tɛeṭṭlem ciṭ, ah? Lliɣ sɛiɣ ccɣel deg uxxam. I tkerrust terriḍ-tt? Rriɣ-tt am akken tella, deg uzniq-nni. Ur illi wi k-id-iwalan, Si Ɛumer neɣ walbeɛḍ i t-issnen? Awah, ula d yiwen, ula d yiwen. Teggra-d ɣur-k a Ḥmidu. Yeshel. Lameɛna liḥala tɛeṭṭel cwiṭ. Acḥal? 3 wussan. Amek akka 3 n wussan akka? Argaz izdeɣ deg Tlemsan. Yesɛa tagezzart, da i ẓriɣ. Amek ara temliliḍ yid-s? Ur ttxemmim ara. Yella mmi-s ɛemmi-s yeznuzu ddheb di Blida. D netta i ɣ-t-id-yawin. Nekk ẓriɣ, ccɣel am jmaɛ liman ma iserreḥ-as. Rǧu, rǧu, ula d nekkni ilaq ad nerbeḥ di ccɣel-agi. Neɣ acu tenniḍ? Ah? Ur ttugad. Ddheb, d nekk i d dadda-s. A gma, ṛṛay ɣur-k. Ssuma nemsefham merra fell-as. Lebɣi-k. Slet ay imeddukal. Ur nettɛawad ara nemlil. Ɛawaz i ttbernat. Nekk ma yella xedmeɣ tiyita-agi aql-i ar da. Ad tt-fruɣ, ad jebdeɣ iman-iw dayen. D tidet a Buɛlam, d tidet. Nekkni si tagi dayen, ah? Ddheb eǧǧ-it ɣur-k ay azuran. Ha! Ur tesɛi, maca txemmem si tama-agi, ɣas kkset aɣbel ɣef tikkelt. Acḥal i yi-tɛeǧbeḍ a Faḍma, ma kem-twaliɣ tqeddceḍ am zik. Acḥal tessneḍ ad d-terreḍ tarwiḥt a Nna Ferruǧa. Kemmini aṭṭan-agi-inem yezga iqelleq-ikem. Udem-im atan igerrez, lḥemdullah. Aniwer akka a mmi? Ad ruḥeɣ ad xemmeɣ cwiṭ. Ɣur-k, kcem-d zik. Ah. Mselxir fell-awen. Mselxir. Aql-ak tewwḍeḍ-d zik. Usiɣ-d kan kra n ddqayeq. Ilaq tura ad uɣaleɣ ɣer uxeddim. Amek a Lḥusin? D acu? Iɛǧeb-ak kra lxedma-agi-inek? Tebda teɛǧeb-iyi. Tanemmirt. Yesselmed. I Buɛlam, mazal ur d-yusi ara? Buɛlam deg mi yeffeɣ ṣṣbeḥ ur d-yuɣal ara. Iban-iyi-d yuɣ-it kra ussan-agi. Farida. Mselxir. Labas? Labas. I kečč? Acḥal aya ur k-walaɣ ara. Liḥala ur d iyi-teǧǧi ara. Acu k-yuɣen? Ur zmireɣ ara ad d-aseɣ ad kem-ẓreɣ. Suref-iyi. Ini-yi-d d acu yellan. Ur zmireɣ ara. Lameɛna ad kem-ɛahdeɣ. Ur yettɛahad s wacemma. Asmi ara tesɛuḍ deg-i laman, ass-nni ad ak-d-sleɣ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ṭaher, ceggeɛ-d lewṣayef n lfici, ṣaḥa. Tameṭṭut-nni tettekleḍ belli ad d-tas? Anɛam, ih. D tagi tmeṭṭut-nni, ah? Ini-as ad d-tekcem. Ekcem, ekcem. Ṣaḥ. Tanemmirt. Ṣaḥa. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir, qqim a weltma, qqim. Ah, ɛṭik ṣṣaḥa. Tanemmirt. Dagi d imukaren n ddheb. Ad k-ibarek Rebbi, tanemmirt. Nceggeɛ-am tameṭṭut, akken ad d-nesken tteswirat ad twaliḍ ma yella ad tɛeqleḍ win akken i twalaḍ ass-nni zdat tḥanut n ddheb. Yerbeḥ. Ah. Mačči d wagi. Ala, mačči d wagi. A Laṭif, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, wagi yessexlaɛ. Iwwi-yi-d Rebbi d netta d lewṣayef-is. Sers leɛqel-im u tḥeqqeq mliḥ. D netta d lewṣayef-is. Lameɛna nekk aseg i t-walaɣ, mačči akka. Walaɣ-t seg widak-nni yettrebbin acebbub yerwi akk, yezḍa am tzuraz. Bla cclaɣem. Muqel tteswira-yagi. D netta a gma. Dagi ɛeqleɣ-t belli d netta. U yelsa kra n tbirit akkenni n wigad yettzuxxun, ih, ulac uɣilif. Tizegzawin-nni. Maɛlic, maɛlic, ɛla kulli ḥal. D netta a gma. Tḥeqqeḍ belli d netta? D netta. Ihi tzemreḍ ad truḥeḍ, nekkni ahat ad m-id-nceggeɛ i wakken ad temseqabaleḍ d umdan-agi. Tanemmirt a gma. Tanemmirt. Aql-i deg uxxam, melmi i tuḥwaǧem, tzemrem ad yi-d-tsiwlem. Am ibarek Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna. Surfet-iyi a gma. Rebbi ad isahel. Di laman. Iɛin Rebbi, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt. Ihi, ameddakel-nneɣ d Si Rabeḥ Azuran. Dayen tameddit ad d-yas. F acḥal? Ɣef 4 lqahwa n Salem. I Buɛlam yeẓra? Yeẓra, yeẓra. Ur tettu ara kečč ɣef 4. Ṣaḥa, f 4 di lqahwa n Salem. Ṣaḥa. I ddheb a Ḥmid? Ddheb, ddheb. Muqel, anef-as ɣur-i. Ma d-yas ad nwali. Abba, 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 abba. Ṣaḥa, maɛlic. Ad ruḥeɣ ad siwḍeɣ yemma ɣer la gare, ad terzef ɣer tmurt, u tameddit ad nemlil. Akka swaswa. Ad d-nawi argaz-nni ad nemsefham yid-s deg uxxam-ik. Ha? Swaswa, swaswa. Tanemmirt. Azul a Buɛlam. Rabeḥ ur d-yusi ara. Mazal. Acu ad tesweḍ? Awi-d yiwet n lqahwa a gma. Aql-i ssawleɣ ɣer unafag. Tamsarafegt n Wehran telḥeq-d f 3. Ad nerǧu cwiṭ, tura ad d-yas. Ṣaḥa. Awa, iban yella wacu. Yennum yettas-d uqbel ttiɛad. Ṣber a Buɛlam, werɛad tewweḍ 4. Axah, teṭṭfem-t-id, d wagi swaswa. Ad yeg Rebbi ur ikkir, ncallah. Ncallah ad immet dinna di lḥebs. Ad isahel Rebbi, ṣaḥ. Ncallah, saloperie va. Ǧǧiɣ-awen lehna. Di laman. Ah, Si Rabeḥ Azuran. Tɛawed teṭṭef-ik tqerract. Aql-ak tuɣaleḍ-d, ah? Tcedhaḍ-aɣ, tusiḍ-d ad aɣ-teẓreḍ. Bessif i d-yedda. Leǧwayeh n 3:30 i d-neṭṭef. Anda i t-tufam? Nufa-t di lḥuma-s, zdat lǧameɛ deg Tcawa. Iteddu ad yekcem s axxam-is. Yella yeɣṣeb u yerna yetqelleq. Ma yella i wakken ad d-iqirr, gma-tneɣ yesɛa lweqt. Acu d-qirreɣ, acu xedmeɣ? Ur xdimeɣ acemma. Wellah ma xedmeɣ acemma. Aya, berka si tmesxir-ik. Neẓra belli tettekkiḍ di takerḍa-agi. Anda teffrem ddheb? Anwa-ten sin i llan yid-k? Ddheb? Acu n ddheb? Ur xdimeɣ acemma, ttedduɣ s axxam, ṭṭfen-iyi. Sel ay aqebyan! Eǧǧ-aɣ ttmesxir-agi-inek, ha? Ayɣer? Wellah aql-i xeddmeɣ. Ur d-yusi la argaz la azuran. Tagnit ur tessefraḥ ara. Mačči d wihin s weqrab? D netta. Si Yusef? Kečč d Ḥmidu? D nekkini, ih. Wagi d Buɛlam. Ad tesweḍ kra? Lqahwa taẓayant. Ɛemmi Rabeḥ, lqahwa taẓayant. Waqila ɛeṭṭleɣ fell-awen cwiṭ. Ala, mazal nettraǧu ameddakel-nneɣ. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas. Aha, ad d-tneṭqeḍ neɣ xaṭi? Waqila mazal ur tecɛifeḍ ara, ha? Ad awen-qqareɣ mačči d nekk, wellah ma d nekk. Aha, berka lekdubat-ik. Tebɣiḍ ad ɣ-teshebleḍ? Ifelyan i sbiɣen kan i sersen zdat n tḥanut. Axir-ak ad d-tqirreḍ. Qirr-d axir-ak. Kečč iqqur uqerruy-ik waqila. Ddheb atan ɣur-i deg uxxam, deg uqrab n yiwen uxjiḍ akken. Ncallah ur ttmesxireḍ ara yes-neɣ. Mulac ass-a terwi fell-ak. Aya Racid, azzel kečč d terbaɛt ɣur-s s axxam. Tella wid-nneɣ ya mɛellem? Xaṭi, aneft-as da. Aha, awi-d tisura n wexxam. Anta d ɣur-wen, imi i tnudam tewwim kulci. Xemmet akken i wen-ihwa, yemma ulac-itt dagi. Ṭṭef imi-k! Teǧǧeḍ-as ttmesxir-agi-inek. Tteklet ɣef Rebbi, aneft-as, ayyah. Tura nezmer ad nqeṣṣer nekk yid-k s leɛqel. Deg wacḥal yid-wen i tukrem? Nella di tlata. Anwa-ten sin-nni nniḍen? Tebɣiḍ ad s-inin d amucar daɣen? Tebɣiḍ ad txellṣeḍ weḥd-k? Ur cukkeɣ ara ad d-yas. Bɛed anda yezdeɣ? Dagi kan di Lqesba. Ad ruḥeɣ ɣur-s s axxam. Rǧut-iyi dagi, akka? Ur ttɛeṭṭil ara. Yerbeḥ. Rnu swi lḥaǧa s Yusef. Ala, tanemmirt. Racid! Acu yellan? Yak ddheb newwi-t-id, acu? Wali anwa i d-yusan. Anwa? Wagi d ameddakel n Ḥmidu. Ih, d netta. Muqel. Kečč ruḥ zwir-as-d sihin. Aha, ruḥ, acu tettraǧuḍ? Kečč, rǧu dagi, ah? Maɛlic. Ad tembiwleḍ. Ruḥ, ruḥ, kkes aɣilif. Tura ad t-id-awiɣ. Aḥbes akken telliḍ, Ḥmidu. Aḥbes! Aḥbes! Aya zzin. Aya, ruḥat. Nemsefham ad nemlil tameddit-agi. Anda? Ɣef acḥal ssaɛa? Di Bab Lwad. Di lqahwa n Ssalam ɣef 4. Tewwim-d wagi? I ddheb, tufam-t? Attan daki deg uqrab. Ihi, ameddakel-nneɣ wis tlata d Buɛlam n Bab Jdid. Ittwassen mliḥ. D netta d imḍebber n terbaɛt-a. Tura ad t-tafem di lqahwa n Ssalam. I Bab Lwad d win ara yaɣen, aya ɣiwlet. Yerbeḥ. Awit-ten-id i sin, ah? Yiwen n ccmata. Ih, ad nawi deg-s. Aṭas, aql-aɣ newwi. Atan ugar uzgen ssaɛa mi iruḥ. La Casbah attan kan da. Ur tqelliq ara s Yusef, tura ad d-yas. Awa, liḥala ur yi-teɛǧib ara, nekk ad ruḥeɣ. Rnu ṣber cwiṭ. Suref-iyi, nekk ur ttraǧuɣ ara. Ǧǧiɣ-ak lehna. A yemma, nekk d Buɛlam. Buɛlam. Lameɛna, la police usan-d ad k-awin. Ur yelli wacemma a yemma, ur ttagad ara. Tura ad kem-awiɣ ɣer sbiṭar. Iwacu? Iwacu teskaddbeḍ fell-i? Dayen, dayen a yemma, dayen. Ad tuɣaleḍ ad yi-tfehmeḍ. Buɛlam, atmaten-ik, txemmeḍ fell-asen. Buɛlam, ḥader atmaten-ik. Ah. Ilaq ad kem-awiɣ ar sbiṭar, ilaq. Ilaq ad kem-awiɣ ar sbiṭar. Dayen. Iruḥ lḥal. Ttḥadar Malik. Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Ayɣer? Acu tebɣam? Buɛlam dagi i yella? Xaṭi, ulac-it dagi. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ anda ad t-naf? Ulac acu yellan di lḥuma? Wala la police zdat uxxam-nwen. I temɣart-nni n yemma, ulac tettuɣ? Wallah ma ẓriɣ. Ruḥ. Tusam-d ad tawim. Xaṭi. Xaṭi, ur zmireɣ ara ad amneɣ. Ayagi mačči d tidet. Ur yelli wacu i yexdem mmi. Ah, ay ul-iw. Ah, ay ul-iw. Ur steqliq ara iman-im a tamɣart. Ur ttugad ara. Ma tebɣiḍ ad t-nɛiwen, ini-aɣ-d anda t-naf. Buɛlam! Buɛlam! Buɛlam, ḥbes! Buɛlam, ara k-qqareɣ ḥbes!